ng singsing. Ang diamond nga ni an bato. Ha? Igbiling daw ako, banging kundin ko lang natago. Ano? Yung kalorong mga babae, Aliyah. Kaya huwag yung pali kong paadtong alahas. Kinbiling manggod gari. Ngan usapan na hatlok ako. Bangin masabtan ako ni Ma'am Jean nga nangunguha ko itong ialahas. Diba? Siray mo damo itong doro itong ira mga alahas. Diri ito makakatigaman. Tungurit ka damo itong ira mga alahas. Salit niyan ha. Hoy, pamati ha. Kuha adto nga terno nga singsingan na reyos. Dako adto nga kantidad. Kaya itong batuhad to, diamond. Mahal ito. Salit amo ito itong dalia. Ngan, iskapo dida. Layas na. Ano? Pero gari, bangin ako masabtan. Diri pwede adto. Paborito adto takon agaron nga babayi. Iya paborito? Ngan akon man liwat karoyag, amo ito itong imo kawaton. Salit buhatan na. Diri ko ako skari. Nakukonsensya man ako. Mga buutan manggulit akong mga agaron. Nga usa pa, okay na ako itong size bill itong bulan. Maupoy ko na lang nga trabaho kung nag-hostes ako. Ano? Nalulurong ka na ba babae ka? Ang pagpasulod ko ay mo, kumukabulig, diri para umawil kahit hindi na katrabaho. Kundi ang mangawat ka. Nakakaintindi ka ba, ha? O bangin naawil ka, tungod itong imo agaron. Hit imo agaron na lalaki. Hit anak, hit imo agaron. Ito nga Daniel. Ba, naabat akong diri mawapay, ha? Gari ipagunahunan maraot. Maaram ka nga ikaw lito na ako ni gugmaon. Maaram ka ito. Aw, kuna mo ito. Buhat ta ito na kung karuyag igpabuhat ta imo, klaro? Kung diri mo karuyag, nga sakon na mo nito nga alis nga balay, ngan pamatayon nito imo mga agaron, karuyag mo ito mahitabo, Aliyah? Ayaw, Gari. Maluoy ka. Ay, ito pagbuhata. Mga buutan nira. Aliyah? Daniel? Wow! Kamakangarakas pamatiyon. Diri ka na, Nasir? Daniel nala? Kuya, sige, itudulong ko na lang ito imo para lahat yung medisina. Makadanal ako. Bye. Hoy, Aliyah, diri pa kita tapos pag... Bye, kuya. Mamate ako. Masakit na nito ni mubog to. Kaya nung awari ka mong magsiring nga, nanginginahalanggan ko wata. Okay? Na! Kuwata. O, na. Sakit na nito ni mubog to. Kaya nung awari ka mong magsiring nga, nanginginahalanggan kwarta. Ha? Kuhaan ini. Pagliwan. Ha? Kukuhaan ito ni Resita. Ayo. Ha? Resita, ayo? Oh! Tira nga nanginginahalanggan kwarta. Kuhaan ini. Pagliwan. Ha? Kukuhaan tayo itong resita iyo para mapalitan ngan makatumariya. Masakit man na dating humog to. Ha? Lurong-lurong ka? Waray ko sakit, diri medisina ito na akong gingkikinahanglan. Gary! Ayaw pagdakot imo boses, bahay ka mabatian ni Daniel. Waray ko labot. Ana akong karuyag alahas para mahimo ka sa lapi. Diri iton medisina. Waray ko sakit. Hangyo na lang iba. Diri ko akos. Kung mawara tong alahas ni ma'am, waray ibang sasayupon kundi ako la. Kaya ako la itong tinapuran itong iyang mga gamit. Animal ka. Aray! Gary! Yung pagrabutat akong buhok.
Masakit! Aliyah, ha? Hey, ha? Nagbago na ito na ako nuna-una. Di rin ako interesado hadtong alahasan imo agaron. Gary! Itong biyernes, ha? Bubuligan mo kami ni Alex para makasulod itong kadakong balay. Ano? Diri ka na pwede makakabariba dito na akong mga karuyag, Aliyah. Aabrihan mo kami para kami makapangawat nga ni Alex itong kung ano nga mga gamit nga importante itong imo mga agaron. Diri laalahas itong amon pupunteryahon. Aliyah, pati sa lapi ngan mga marahalon nga gamit. Ano? Salit, andama itong adlaw, Aliyah. Ngan maupod ka, kahumanamon mangawat itong imo mga agaron. Gary! Hoy, Aliyah! Jaja, ikaw man niya Hoy, ginano ka ba din niya Biranda? Gabi na. Ayaw na paghinulatay imo Daniel nga matapos itong iya pag-inom. Lagad ka. Ano nga imo, Daniel? Ayaw na kita. Iba ito niya pagtagadai mo kontra haamon nga pareho man unta kita kabulig. Jaja, kuhan inin. Diri ko kinahanglan ito niyo mo depensa. Anay daw, kanina ka pa. Tikanghan umabot ka din he. Tikanghan iyo paglakat ni Sir Daniel. Ano? Kumusta naman ito niyo mo bugto nga may sakit ha? Okay na ba iya? Ha? Oh! Inaano ka? Napakya naman lako. Nandag kumandayon nito nga imong mga mata. Siring ko, kumusta nang imo bugto nga iyo kindul o nga niyan medisina? Kumusta na iya? Kuan? Oo, okay, pero... Ano nga pero? Uy! Kuan, inin... Diyos ko, ha? Matatapuran ba'y, Jaja, kung sumatan ko nga diri ko bugto Alex? Nga uyab ko, ya. Alex, Gary, Oh, Gary, Gary. Ya, ano nga pero? Tapuran ba'y, Jaja, kung sumatan ko nga diri ko bugto Kuan, inin... Diyos ko, ha? Matatapuran ba'y, Jaja, kung sumatan ko nga diri ko bugto, Gary? Nga uyab ko, ya. Nga ang rason na akong pagsunod nga kakabuligin nga dako nga balay. Among pagbuligan, Gary nga makapangawat kami. Matatapuran ba ya? Mapiraw na. Ano ba yan? Yung man na ako yung tinutukan. Makaturog na ako. Mapiraw na. Mapiraw na ako din. Ora. Diyos ko. Nawuhurok ako. Bulig ako kung magkano ako. Mga buutan ito na akong mga agaron. Hiramam Jean ng si Rico. Labi na hi Daniel. Aabot ako. May dako espesyal na pagbati para anak ito na ako nagkaroon. Espesyal na yadi di akong kasing-kasing. Amo nga nag-aalang ako itong karing ni Gary nga mga awat ako. Ganyan na nag-iba na niya karuyag. Karuyag na gunya sakon na nira ini nga balay. Ito na ako nagaron. Yan mga awatira. Yan kauman. Igopod ako nira pagkalikiw. Diyos ko, di na ko maaram kung magkaano ako. Daniel? May problema ka ba, Aliyah? Tell me. Kuhan, inin... Waray, Daniel. Okay la ako. Ito na akong bugto. Amo ba? No, mahupay ka pa. Ako, may nako problema. Oray na kami kininika. So what kung gimbal niya ko niya yung gwapo? Oray ko labot kung malaksot ako. Sa labi ito nagpapagwapo ako na ziring ni Mika.
Bulag na ngayon kamo ni Ma'am Mika. Ay, pasag dito. Damo may ito maruruya kay imo, Daniel. Tungod nga sa lapian ako. Lirin na ako. Termina akong giniinuha dito ng mga babae. Ito na ako ng mga regalo. Ito na mga lanatakon. Pero karawat ko ito. Tungod nga maraksot man ako. Diri ka maraksot. Hinunasing ito ay imo. Buutan ka nga ni Daniel. Amo nga ginsisingamot ako aliyahin nun mga babae. Daniel, Ikaw, Aliyah. Kung ningugmaon ko ikaw, kung niyaban ko ikaw, sisingamot nun mabaliwat. Ito na akong pagpahati. Aliyah. Daniel, Aliyah. Bato na ako. Ako maghihapon ito ni mo bubuhaton. Ay, pagbati ako mo. Nahambat ako pagigugmahay mo, Aliyah. higing kaptanan ako ni Kamot. Pareho nga ito lang ang feeling ni Daniel. Ako nagkaroon. Hindi Aliyah. lang special na lugar, hindi akong kasing-kasing. Aliyah. Daniel, Mahal ko ikaw. Daniel. Aliyah. May pagbati ka ba? Ako na? Ha? Oo, Daniel. Diri pwede iliro. Madali kay gugmaon tungod ito imong kabuutan. Aliyah. Daniel. Aliyah. Aliyah. Daniel. Aliyah. Animal! Animal ito ka magkayaman! Mas animal hi Aliyah. Ako rin pag gumuwas sa iyo. Di kang nakita paglanata. Oo, man na. Pero wala naman ayam. Kay panting na ladidi. Oo, man. Man na. Animal! Animal nga kayaman! Mas animal hi Aliyah. Amo ngayon nga diri nagtutuman ito naton mga kasabutan. Tungod nga may relasyon ngayon hadtungan itong anak itong iya agaron nga ato nga maraksot nga Daniel. Pards, relax la. Yung padarad ito nga imo nakita. Ito nga nakita nga babae. Ay, nakita babae lahi Aliyah. Ito nga imo nakita babae lahi Aliyah. Nga ato nga Yung padarad ito nga imo nakita. Relax la. Yung padarad ito nga imo nakita. Di na Pards, relax la. Relax. maraksot nga Daniel. Pards, relax la. Ayaw padara ito ngayon mo nakita. Babae lahi Aliyah. Naon pa man din kung makapangawat. Kita hiton. Makapangawat kita iton Ah. karikuhan Ang pa man din babae lahi Aliyah. Daon pa din kung makapangawat kita ini. Hiton karikuhan ito iya garon. Di isang pira pa nga babae. Pards, nangangalasla ako. Ako ngayon, makita ka nga babae ka. Makita ka gud. Waray ka uto nga kabubuton hakon. Tikang katikangan pareho kita mawarayan kag anak. Kita na nagkakaupod. Ako ang naning kamot nga mapakaon ko ikaw. Nga parehas kita mabuhi. Waray ka magtuman na natong kasabutan nga kita lang nga duha iton mag-uunungay. Ngan mag-uugupay. Makita ka gud.
Makita ka, Aliyah! Good morning. Nagdara kong pamahaw para aton. Damo pa ta akong tatrabahoon. Sorry na itabo kagabi ha. Aliyah, please. Relax la. Ayaw paggawas. Isigan ko hijadya nga umuli kagabi. Kay... kagabi. Umuli ka kagabi. Nga umuli kagabi. Ayaw paggawas. Ginsigan ko hijadya nga umuli ka kagabi kay masakit ani mo bugto. Daniel? Nalipay ako nabatayan na mo. Pasensya na. Uri ko kapungin akong gimabati. Sorry. Kalimtihan to. Ayaw. Di na pwede. Maram ka ako na Leah. Mao pa yung hinumduman. Labi na nga nagsaro kita ang kalipay. Di rin ako virgin. Di rin ikaw nahiunaha akon. Di rin man ito importante. Ito na importante. Kita pareho ating babati. Ita pareho ating babati. Okay? Ito na importante. Di rin man ito importante. Nagdi-defense ka. Di dyan ako virgin. Nagdi-defense mo ba nga? Di rin ako virgin. Di rin ako. Labi na nga nagsaro kita ang kalipay. Harap. Oh. Di rin ako Oh. virgin. Di rin ikaw. Parang nagdi-defense ka ba dyan? Sige. Labi na nga nagsaro kita ang kalipay. Di rin ako virgin. Di rin ikaw nahiunaha akon. Di rito na importante. Ito na importante. Parehas kita nagsisigugmaay. Diri pwede Daniel. Kabuligla ko niyo. Sayop. May mag-iisog iton imo mga kag-anak. Kung makasabuti ra nga ako nga kabulig. Nakigrelasyon na ako nagaron. Diri. Sayop. Aliyah, waray sa'yo pagugma. Ngan labo nga diri mayingin labot iton akon mga kag-anak. Kung parte hagugma iton pag-istoryahan. Sayop ini. Diri ni sakto. Daniel, kung maaram ka la. Aliyah, ano ti mo correct signon? Anak kong cellphone. Bato na. Bangin ang imo gari, imo kuya gari don Aliyah. Bato na. Bangin malay na lutit yagin na abat. Daniel. Bato na, bangin importante. Hello, Kuya Gary? Maupay kaging baton mo dahil na ako tawag. Kuya Gary, Kuya Gary, good ha? Maupay kaging baton mo dahil na ako tawag. Kuya Gary, good ha? Kuya good mata. Sakto na ito natong pagpinatap, Aliyah. Nakitan ko kamo kagabi. Naghaharokay nga nani mo agarong nga lalaki. Kaupay mo. Traidor ka ito natong pagsigugmay. Wari ka na magtuman na naton saan. Kuya? Ayaw lang tawag-tawag hakon, kuya. Uli nga di. Para magplano kita ito natong pagbubuhaton nga pangawat di dahil ito nga dakong kabalay. Diri na ako. Diri na. Sakto na. Aliyah, inaano ka? May problema ba?
Diri na ako. Sakto na. Diri na ako. Makapoy na. Aliyah, inaano ka? May daw ba problema? Kung nagpro-problema ito na ako mga kaganak sa ring kupahay mo. Di rin magbubuot ko ninot akong ginhigugma. Ginre-respeto ni Reton akong gimbabati. Diri mo ako naiintindihan. Diri, Daniel. Ano ka di rin maintindihan, Aliyah? Ano do? Sumati daw ako para makaintindi ako. Di ba? Parehot atong gimbabati. Oo, mahal ko ikaw. Pero... Ano nga pero? Sakto. Sakto na kita ng istorya. Pamahuanin kita. Kay matagom na akong gintimplang nga hot chocolate para aton. Diyos ko. Aanan ko pag sumat kang Daniel. Partiang mo ni Gary. Na diri kami magputo. Nga may da kami plano nga diri maupay. Pero sayod ka. Nga nag-iba na ako nung nahunat di ka nga maupay at pagdara pamilya ni Daniela ako. Kaya anong hindi tinutukan mo naman ato? Ha? Ato? Di ka. Kaya anong hindi tinutukan mo man ako ito maupay ha? Aliyah, salamat ito ni mugugma ako na. Salamat ha. Diri ka magbabaso langin, higugma mo ako. Salamat, Aliyah. Daniel. Grocery. Sos. Dere ko to kinahanglan, Aliyah. Iton angay hini ha. Igpanlabog. Gary, ayaw! Grasya itong imo gipapanlabog, maluoy ka! Alex! Alex. Ano ba ito natin? Imo gipapanlabog, maluoy ka! Pards! Ayaw ba ang kitog higabaan? Panimal! Panimal! Alex, bayahe lanay kami, pwede pa. Bayahe kami ni Aliyah. Dako nitong utang nga babae ni Akon. Sige, Pards. Aliyah, dilani ka mo. Sakto na, Gary, sakto na! Sakto na ngayon, ha? Sakto? Pero kulang pa ito nga kasakit nga mo gimbuhat akon. Himpakigaro kay hadtong nga Daniel. Aliyah, kulang pa ito. Gary, Hay nan imo mga saada akon. Bisan hino pa ito nga lalaki. Ha? Diri mo ako pwedeng balyo. Di ba? Di ba? Amo to ni mo saada akon. Di ba? Ha? Ha? sakto na, Gary, sakto na! Sakto Oo, na! tuwang kong pagpahinumdumay mo, ha? Sumulod ka ito nga dako nga balay para mangawat. Diri magpipinikat-pikat. Nainunumdum ka pa ba? Ha? Oo, Gary, nainunumdum pa ako. Nangangalas na kon ora-ora. Makapoy na paghinulat para makasalapin dako. Diri ka nangangawat iton alahas ito nimo mga agaron. Dito! Diri ka na. Nangawat na iniya. Sa akyat bahay ganyan ka mo. At para makasalap. Diri ka pinapaghinulat para makasalapin dako. Diri ka na nangangawat iton alahas ito nimo agaron. Nanhangbog ka pa una. Nga dako ang mga gold iton imo agaron nga babae. Damo nga yan, sorry. Aha. Nanhangbog nangangawat iton alahas iton imo agaron. Nanhambog ka pa una. Nga damo iton mga gold iton imo agaron nga babae. Pero ano? Ha? Makaupat ka pala hatag gold hakon. Oo! Dagko nga kantidad ang kapalitan mga alas nga imo gingkawat. Pero ano? Diri pa ako kontento, Aliyah. Diri pa! Sakto na kita, Gary, ito nga buhatin maraot. Pagbago na kita, labi na ikaw! Diri! Diri gud, Aliyah.
mabalik ka niyan nga tuhad ako nga balay. Ngan tigam ni ha? Kalimti kung ano man ito ni mo gimbabati hadto nga lalaki nga maraksot. Akon kala, Aliyah. Akon kala nakakabati ka. Akon kala, ha? Akon kala! Diri na ako! Diri na! Di mo ko pwede baribaran, Aliyah. Nakilala ka akon, ha? Akos ko buhaton bisan ano pa para lang magkaadeng katumanan ito na akong karuyag. Kari! Niyan nga gabi. Aabrihan mo itong purtahan katong katot nga itong gabi. Para makasulod kami, para makapangawat itong mga karikuhan ito ni mo agaron. Tigam ni ito na akong togo na imo, ha? Tigam ni God. Katunga hiton kakatunga. Midnight! Midnight sale. Tigam ni katunga ni ito na akong togo na imo, ha? Tigam ni God. Ay, diin ka ito magkatigam ni ito na akong togo na imo, ha? Tigam ni God. Katot ni itong kagapihon. Insindi, ha? Kung diri mo karuyag nga may maraot nga mahitabo iton imo mga garon. Labi na ito nga Daniel. Gary, ayaw. Ayaw hirap paglabti, maluoy ka. Ayaw! Oh, hain naman ni Aliyah, Daniel. Kaya ano nga diri man nato niya katangka pamahaw? Balita, Daniel. Ayaw pagsaring nga naahod hamon ni imo mama. Oh, kuan, ma, ini... Tawaga, Daniel. Singa nga mahiaran na hiya mga permi kita nagkakatarang ka oras itong pagaw. Balita, oh. Yan na palugod niya maawod nga diri na lang maiha. Magiging membro na ito naton pamilya. Jaja, kadto adoy Aliyah, siga nga mamamahaw na. Oo, ma'am. Madali la. Jaja, ako na lang. Ako na lang, makatukan Aliyah. Serbihin na lang ang mamangan papa. Oo, sir. Ma, pa, excuse na. Kakadoon ko lang Aliyah. Padayon na, anak. Hanuna, pangandoy ko lang nga sugad nga babayi kan Aliyah iton mabilngan ni Daniel. Bahala na kung kabulig. Buutan man liwat ng katatapuran. Mga ni Jean. Upay na lalugod nga sumulo di Aliyah haton para magtrabaho. Maupay na la. Malipay na kung sumatan ako ni Daniel nga herana nga ni Aliyah. Labi na ako nga malipayon. Karuya ko nga ni nga pinakamadali nga panahon. Makasal na iton hi Aliyah nga nito ni Daniel. Amo to na akong karuya. Patunaw ko, Leia. Na ano na lang ito ngayon mo, wait. Pati ito nga, pangapit mo ba yun? Na ano ito? Nadisgrasya ko na akong pag-uli kanina. Ano nga na-disgrasya, Leia? Sumangkuhan imo portahan? Ngan bumanda portahan na imo ba yun nga amon pangapahin eh? Ha? Daniel, diri ka natuod. Ano to ni muna akong buwaon ako? Aliyah, tutok akong mga mata. Aliyah, Daniel, ayaw pagtamod. Siplata ako ng diretso. nagsusumata ko yung tinuod, Daniel. Nadisgrasya ko habali. Purtahan, amo ka nasugod ako ini. Amo ba? Ito. Ito nga pangapay yung but ko na. Ano ito ha? Naigubagya mo nito niyong purtahan ang mga nangapay. Bato na ako. Sakto na din. Jogi nga, buisit na. Bato na ako yung tuhay. Bato na ako purtahan ang mga nangapay. Bato na ako. Sakto na, Daniel. Ayun ako magpinakayan eh. Gawas na din niya kwarto. Signera imo mamang papangamala ito na akong ginaabat. Karoy ko pumahuway. Please, Daniel. Please. Aliyah, may problema ka ba? Ayaw lang pagsumata ako na. Diri ko kaya. Diri ko akos. Sorry. Sorry, Daniel. Sorry.
Aliyah, di ra ka pwede magsayop. May sikreto nga gintatago, Aliyah. May niya problema. Sige. Karay mo man na pumaway. Sige, pahuway lang na. Tawagan na lang ako kung okay ka lang, ha? Salamat, Daniel. Salamat ito na imo pag-insyindi. Diyos ko. Kaya nung nga sumugot man ako kan gari nga sumunod din nga dako nga panay. Diri ko ako si niya karang ipabuhat ha akon. Mga buutan ni takon mga garon. Labi na Daniel. Diri ko karuyan nga may damaraot nga may tatabuha ira. Diri. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Oh, Amo itong takot karuyan. Natumang ka itong mga sabot. Alex, tana, dali. Anda ko nga bag-abri nga daan. Okay na, Gary. Andam na. Gary, nahangyol ako. Ayaw paglabti ito na ako ng mga agaron. Maluoy kaira. Kitaon tala, Aliyah. Kitaon tala. Inito na akong ginsisiguruhay mo, Aliyah. Dere ka may nga ngadto. Haiba. Tungod kay akon kala. Kakabatikan. Oh. May nagpalagan suka. Maharap niya mo sikreto, Aliyah. Daniel! Diri kami magbugto. Pwede naman niya magbawi kay positive na. Sali? Bugto ko mo ni Salumi? Salus. Bukto ka mga sali. Animal ka, Aliyah? Ginsit up mo kami ni Alex. Gani, ayaw tanay padahin ito natong plano. Para yun na kita din dali. Diri ngayon ka magburog to. Magburog to, Magbugto! Diri talaga kami magburog to, ano man? Ayaw tanay padahin. Para yun na kita din dali. Diri, Padahin ito natong plano. Para yun na kita din dali. diri ngayon ka magbugto. Dere. Gary, bahala ka. Di na ka na. Makalagaw na ako. Kung na kayo mo lalaki, mapahirinak din Ani? Diri mo. Mapahirin ako kung diri Maptani mo. kamot mga pulis. Okay. Sige. Di na ka na. Kung na kayo mo, Makalagaw na ako. kung ako ay mo lalaki, mapahirinak din ug sa ako maabtan itong pulis.
Daniel, tumawag ka mga pulis. Oo, Aliyah. Ani daw, sayop-sayop na ako ang inyakan, anay. Ug sa ka maabtan itong mga pulis. Sige, sige. Talagaw na ako! Kung ako ay mo lalaki, mapahirayo ka din eh. Ug sa ka maabtan itong mga pulis. Daniel, tumawag ka mga pulis. Oo, Aliyah. So ganun mo sumatakon. Nga delikado nga tao higari. Animal ka, Aliyah! Traitor ka! Diri mo ini mabubuhat hakon! Dito ka! Buhi, Aliyah, gari! Ano man ka? Ako ito na tubanga! O ngayon ha? Initi mo! Ay, gua ko pula. Dali na, maboto na itong pusil! Buhi, Aliyah, gari! Ano man ka? Ako ito na tubanga! Ano man ka? Ako ito na tubanga! Ako na tubanga! Ako! O ngayon ha? Inito ni mo! Daniel! Halimal ka, Gary! Halimal ka! Gipusay mo, Daniel! Pagbabayad ka niya mo gibuhat! Buhi ako! Buhi ako! Puro ko, Aliyah! O ngayon ito ay iya! Ito'y mamatay! May mga pulis! Pulis? May mga pulis! Ano daw ako? ni Alex didan. Waray ka na didan, lumayas ka na. Ako nito. Pasensya na kay. Napakagari man latak. O ngayon ha? Pulis! May mga pulis! Pulis! May mga pulis! Mga pulis animal! Animal! Daniel, ayaw anay pagkius. Bawal pa imo magkiniwa. Kau opera palahain mo. Talwas ka na, anak. Kung ang bala imo dughan. Hey, Aliyah, mama. Ay niya. Karoy kayo makita. Ginpapreso ni imo papa. Awir ito ya kay salaan niya. Haiya baba na mismo nagtikang nga kaupo diha mga plano hadto ni Ragari. Hadto nga pangawat. Ginpanginano kon akon mga lahas. Upat ang nawawara nga mga lahas. Dagko pagod ang mga kantidad hadto nga iging kawat. Waray sa lahi, Aliyah. Napiritan lang ang pagkawat tungod kang Gary. Bisan pa. Nangawat lagi hapon niya. Ma, please. Nahangyo ako. Pagkausay, Aliyah, presuhan. Maluhay ka mo, iya. Mahal ko, iya, ma. Mahal nga, mahal. Di rila ako itong magdidesisyon, Daniel. Hiimo pa paghihapon. Hapit ka na mawara tungod hadto nga mga tao. Ano na aton sala nga ira ka man ginsugat? Siring ko pa, ma. Purad to kang kari mga plano. Nag-istorya ka mga ni Aliyah. Amo nga nakasabot akong nga masulod di Ragari nga Alex sa balay. Gimbasulan na ni Aliyah niya pangawat tayo mo. May mga alas. Gimbasulan na niya to. Amo nga nagsumati ako ng mga plano ni Gary. Salit man hangya ako. Pag-ausi Aliyah persuana. Maluhay ka.
Sige na. Kaon na ito nga ako mga dara nga pagkaon na liya. Maaram ka ba kunain ni Gary? Ato, priso. Kaupo na ito nga Alex nga iyo sangkay. Gawas nun ka na Aliyah mga kamot ni Gary. Waray na ang tao nga nagkukontrol na mo kinabuhi. Ang nagpapabuhatin marao ta imo. Kriminalya, kawatan. Grabe, nauwat kami. Drama na ngayon ang imo pagsulod nga kabulig haaton mga agaron. Kaluoy mo man. Iya kagin sisinugo nga mga awat. Makarit nga tao. Pero kay ano ba nga nagpautok ka man ha, Aliyah? Uy, kay ano nga sumugot ka manan iya mga karuyag, tikang katikang. Ayaw tanay Gary paghingaday. Kakalimtan ko niya nga naging kaparteya akon. Kumusta naman ni Daniel, ha, Jaja? Okay na iya. Gumawas na iya hospital kakulog. Salamat. Talwas gihapon ni Daniel. Oh, salamat. Aliyah? Daniel? Aani ka? Salamat, Daniel. Hingpit na gud ako nga gawas nun. Tungod nga din ko karoyag nga mag-ukoy ito na akong mahala prisuhan. Salamat. Mahal mo gud ako, Daniel. Salamat, ha. Ginpamatian mo ako. Wari ka masinahan, magkumpisal ako imon nga tanan nga mga plano ni Gary. Maupay nga nga nagsumat ka. Maupay nga nakangyo ka nga karoyag mo na magbago. Bilib ako ay mo, Aliyah. Tungod nga karoy ko nga mag-upuhin malinawon. Mahimyang. Kaupo ng lalaki nga katinuod nga nagmamahal. Nga nagpapaura akon. Ang lalaki nga andam ako karawton. Haliyon ako mga kaaki. Aliyah. Mahal ko. Aliyah. Ginoo, salamat. Salamat na gingayahan mo na akong hunang-huna. Ngan kasing-kasing. Nga pumilin sakto. Salamat nga may Daniel nga andam ako karawton. Salamat.